Hola a todos, es un gusto saludarlos de nuevo. El día de hoy te tendremos un video lleno de datos y curiosidades que no te puedes perder. Pero antes de empezar, una trivia. ¿Qué tan explorados están los océanos? ¿El 5%, el 30% o el 65%? La respuesta correcta es el 5%, así es. Las aguas oceánicas representan aproximadamente el 72% de la superficie del planeta y se sabe que tan solo se ha explorado un 5% de todos los océanos del mundo. Por eso, aunque se sabe algo sobre ellos, son más los misterios que alberga que lo que se ha podido descubrir. Ahora que sabes esto, debes saber también que se conoce de especies que se encuentran a escala superficial, arrecifal o que suben a la superficie, pero no se tiene mucho más registro, ¿o sí? Para averiguarlo, el día de hoy te traemos el top 5 de criaturas marinas más raras que tal vez no sabías que existían. Y es que sí son muy raras. Número 5. El cangrejo yeti. Es un crustáceo invertebrado que fue descubierto en 2005 al sur de las Islas de Pascua. Es un pariente muy lejano de los cangrejos ermitaños, pero es genéticamente diferente, es decir, no es nada parecido a los cangrejos que estamos acostumbrados a ver. Físicamente, es bastante grande y puede llegar a medir alrededor de 15 centímetros. Por lo que es mucho más grande que otros crustáceos raros. También posee unas largas y enormes y peludas pinzas que se encuentran en sus patas delanteras. Fue bautizado como el cangrejo yeti debido a su color blanco y sus abundantes sedas. Es de color muy claro e incluso algunos investigadores afirman que se trata de una especie albina. La función que cumplen estas sedas aún son objeto de estudio. Contrario a lo que uno esperaría con esas peludas pinzas, este animalito vive en lugares de agua caliente y de extrema profundidad. De hecho, el lugar más cómodo para estas especies son los flujos de lava. Estos lugares, por ser tan calientes, es casi imposible que los habiten otros tipos de animales, ya que no pueden sobrevivir las altas temperaturas. Sin embargo, el cangrejo yeti es tan raro que, a diferencia de otros animales, sí puede sobrevivir sin ningún problema en medio del calor extremo. Como curiosidad, su nombre científico, Kiwa hirsuta, es en honor a la diosa Kiwa, parte de la mitología polinesia. ¿Lo conocías? Número 4. Los mixines. Los mixine o mixines son peces vertebrados marinos primitivos pertenecientes junto con las lampreas al grupo de los agnatos, debido a que son los únicos organismos vertebrados vivos que carecen de mandíbulas. Los peces agnatos aparecieron hace aproximadamente 470 millones de años y durante más de 100 millones fueron los únicos vertebrados que habitaban la Tierra. Pero hoy en día la mayoría están extintos. Viven en el fondo marino con hábitos nocturnos y prefieren las aguas frías con las temperaturas por debajo de los 22 grados centígrados. En las aguas tropicales se sitúan en las zonas más profundas. Se alimentan primordialmente de animales muertos, enfermos o atrapados en redes. Por ingerir materia en descomposición, juegan un papel fundamental en la cadena alimenticia, cumpliendo el reciclaje de los nutrientes. Los mixines se distribuyen en las aguas marinas de las zonas templadas de todo el mundo, encontrándose en la mayoría de los océanos, con excepción del Mar Rojo, el Ártico y el Antártico. Son especies bentónicas, es decir, que viven en el fondo marino, ubicándose principalmente en cuevas y zonas de sustrato suelto, como la arena o el fango.
¿Notas cómo la mayoría de las especies tienen en común que viven en zonas muy profundas y difíciles de explorar? Muy interesante, ¿no lo crees? Número 3. El Chaoliodus. ¿El qué? Sí, el Chaoliodus. Se le considera uno de los peces más espantosos conocidos y forma parte a un género de peces abisales pertenecientes a la familia Stomidae, que alcanzan tamaños entre 30 y 60 centímetros de longitud. Como otros peces abisales, los peces del género Chaoliodus utilizan sus órganos bioluminiscentes o fotoforos localizados en el vientre y en el final de una aleta para atraer presas y después cazarlas en las profundidades del océano, donde la luz solar no penetra. La pinta que tiene no es para menos, ya que es uno de los mayores depredadores de su hábitat. Se alimenta principalmente de cangrejos o calamares, los que normalmente son más grandes que él. Esto muestra lo impresionante y fuerte que puede ser su boca, ya que retiene a su presa sin dejar que se escape. Como parte de sus habilidades, cuentan con la capacidad de dislocarse la mandíbula para abarcar más espacio y luego volver a su forma inicial. Increíble, ¿no crees? Se conoce que viven entre 15 a 30 años, aunque en cautiverio no viven más de unas pocas horas. Por cierto, ¿sabías que una de sus especies fue presentada en la película de Disney, Buscando a Nemo? Además, esta película muestra especies marinas muy interesantes para investigar. ¿Te gustaría un top de alguna de ellas? Puedes dejarnos en los comentarios si es así. Número 2. El pez piña. Los peces piña son de la familia de los monocéntridos, una familia de peces exclusivamente marinos, incluidas en el orden Vericiformes. Estos peces se distribuyen por zonas tropicales y subtropicales de los océanos Pacífico e Índico, entre los 6 y 200 metros de profundidad. Es más común verlo nadando en las aguas menos profundas de los arrecifes, pero también se le ha observado en niveles más bajos. Son muy tranquilos, ya que, debido a las formas presentes en su cuerpo, nadar a velocidades altas es difícil para ellos, por lo que prefieren mantenerse en zonas poco vistosas u ocultas, generalmente en lugares con poca luz como cuevas o entre la vegetación espesa. Tienen grandes escamas pesadas y similares a placas, que le dan el parecido con las piñas vegetales, lo que les da nombre. ¿Y qué lo hace tan especial? Bueno, su anatomía. Los peces piña cuentan con una mandíbula inferior que tiene dos órganos fosforescentes, en los que la luz es producida por bacterias luminiscentes. Por tanto, este órgano aparece como de color naranja a la luz del día y azul-verde en la oscuridad, lo que utilizan para atraer camarones y otro zooplancton durante la noche. Y por último tenemos al número 1, el cerdo de mar. Es difícil afirmar al 100% que este sea el animal más raro del mundo y curioso que exista, pero digamos que el cerdo marino es un buen candidato a hacerlo. El cerdo marino, o como algunos llaman comúnmente el puerco de mar, vive en las llanuras abisales de todos los océanos del mundo, especialmente en el Atlántico, el Pacífico y el Índico, principalmente entre los 3.000 y 500.000 metros de profundidad, aunque también se pueden encontrar a unas profundidades un poco menores. El cerdo de mar, para alimentarse, suele tomar un plato combinado de partículas orgánicas procedentes de la descomposición de restos vegetales y animales que han caído desde las aguas superficiales. Para ello, tamizan las arenas del fondo con unos tentáculos que tienen en la boca. Su apariencia es lo más resaltante y extraño de ellos. Algunos los pueden encontrar muy tiernos y a otras personas les puede parecer asqueroso. ¿Tú qué opinas?
¿Te parece algo adorable el cerdo de mar? Esto fue todo por el video de hoy. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte para estar atento a los próximos tops que tendremos para ti. Bye bye.